Spanish Town has been in the news recently, and not necessarily for the right things, but there's a group that wants to make a change. Team Tariq presents Bring Your Gloves, Not Your Guns. Richie Rich was there. When yuh hear bout Spanish Town, yuh think bout violence, but di community of Beacon Hill and Spanish Town decide seh music and boxing a di way fi peace. Watch out now. Like di vibe, man. As a boxer, a professional boxer myself, like That's right, man. Chang Beng, talk to mi, one a di baddest Rastafarian artists in Jamaica right now. Talk to mi. But di song yuh promote right now, Father? Yeah, man, yuh know seh a Changa Beng represent fi di people, man. Yuh know seh right now, mi have Ghetto People a promote, and mi have The World in a Problem a promote pon di Tecktronics All Star album. Yeah. Tonight, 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 I love how you guys coming out and support the boxing. See it now, music and boxing, Ice Kid right now, perform right now, well fi di youth dem. Ice Kid, talk to mi, fam. Yo, di inspiration, di boxing and music fi di youth dem, what it come, man? Yeah, yuh done know, yuh know, we deh and yuh done know di community a do it fi youth and di community same way. And mi still haffi deh and push out and give a strength same way. Kid again pon di beat, yuh see mi? All of dem a Rocky Party on the 18th of December. Give dem a round of applause, please. King again, king, yeah. People, give dem a round of applause. Russian, link up with all boxers right now. See that, Russian di boxer, Russian, talk to mi now, di vibe loud inna di place right now, bro. Yuh talk to mi. Yeah, man, a one voice, man. Everything loud, man. Di fight a give mi a nice fight tonight, man. Rough, tough. But mi want fi seh still, but I like reach further, further in night. Yeah, yeah. Mi sports, mi love it. Mi heart right deh so. Right now, we deh so di bravest man, di man that says I'm gonna between di two fist dem. Pete, Pete, referee, talk, no Pete. But yuh so brave, man. Why? When people hear about Spanish Town, one thing dem think about, yuh know. But look at now, look at around. From all over Jamaica, dem right so, a look what I do. Boxing a whole lot, Tom Spence, Beacon Hill, right now. Yeah, thing a gwaan good. We love it.